Tang Shalos Shumai Tangka Hastef Habe nominated Klaja Korogni Katal MDC Sipsen Kai Peng Te Bidu Deberma. Obono Puila TTA DC ni Koroksa nominated MDC Unka Kai Peng Bosoni Koroksa Ozama. Ash Halo Edishini Kokchap Nok Eba Council Bobono Borono Shumai Tangrika Edishini Chairman Musang Jogodis Deberma. Paithago Tang Shalo Edishini MDC Ungai Shumai Tangka Hasten Hastefa Shoito Debnaren Aria by nominated Klajak Sipsen Kai Peng Te Bidu Deberma. Ash Halo Edishini Kokchap Nok Eba Council Bobono Borokno Shumai Tangrika Edishini Chairman Musang Jogodis Deberma. Obono Puila TTA Edishini Koroksa nominated MDC Unka Kai Peng Bosoni Koroksa Ozama. Korokni BJP Bodolni Adong Piaba Bo Bodolni Ungai MDC Zongjaka Obono Tui Shrai Mungshakok Shayapano Bodolno Torzagya Tui Joto Tiprasharongni Hamkraini Bagai Shamung Klai Tangna Hini Shaka MDC Bidu Deberma. Musang Bidu Deberma Tripura Tiprasa Muluk Baitang Naikolsa Hangkor Koksapni Adon Ungoi Somjakma Yagudo Kaitani Sumai Tangui Sajawo Kerakhe Poito Narugoi Sumai Tangui Sajawo Bharat Elenbakni Bishingtui Khazak Kerongno Poito Ubui Khorok Sapmabai Ang Bait Boksagui Tongmani Samungno Khabai Kubai Tangai Sungtini Khorognui Siri Borom Gunangku Haste Pani Songda Khorogni Sung Sungtini Aro Sopot Naharka Samai Tangka Council Chairman Tini Borom Gunang Chairman ni Thani Sungtini nominated Khorogni MD Singoi Sini to Kuno seat secret 28 plus 2টা je 2টা Tongmani Samost Tripurao Thangoi Sung Samung Klainani Bagai Sungtini Bakha Han Satonjak Juno je Governor Juno Aro selection Klailo Hormani Samost Tripurani ADC Te Tongmani ADC ni Bisingo ADC ni Boro Krok ni Bagai Samung Tangnan Gui Juno je Daitori Mani Khakra Klaino Sungtini Kosoi Naharoi Samai Tangoi Sung Yapri Tinini Simi Sung Badnani Changkha Town Bagai Hinkai Oro Chung Khorogni je nominated je MD Singmani Sini Jotan Nes Habung Kabangkuk Tan Bagai Ke Chung Kun particular Kaisa seat confining Tangya Chung Ateste Jagana Thangoi Somosto 587টা village committee ADC ni o jaga thangaino samung tangnan bagai jono je barjari mani o barjano chung tini yasagoina haka awan bagani chung tinin chimik han satonjak kha satonjak yapri chung tinin chibina dik Tangai salo je diploma thon hammani yaglo tini bo party ni min tini or council support na harjak chung tini jeta support na hamani to abo governor to joto borom ni governor to Congress BJP CPM matha hine kore governor no kintu sungorwo sung kasarau khlai chuna aro seat allotment khlaijak haifano sung Tripura rajyoni ADC ni chini borok rok je lahanati tongmani borok je sanmani borok je naimani abuni simi chini yapri chung klok usluk lak taun bage hingkai sini borok rok ADC bisingo tamo wo khmai tongkha tamo wo khosoi tongkha boni tamo manjujak ya ungoi tongkha borok bo tamo manna tongmani tamo maya ungoi tongkha abuni bage ni chung o samung tangna bage chung agogjak hingkai haifano tabuk Tripura rajya wo ADC ni tuyoi je sanlaimani Tripura land phane hindi grata Tripura land phane hindi Abu Manghankai Sung Oro nominated MDC Khorogni Sini Ang by Sini Sipsen Kaipeng Sini Tam Saya Unan Tongba Abu Jotoni Abu CPM Congress BJP ni issue ya Abu Samost ADC Bisingoi Sini Borokno Kathantonan Hengai Abu Bharat Sarkar Abu Naikolo Bharat Sarkar ni Bisingti Sangbidan ni Bisingti je Sajakmani
abo kathang tongo o laibuma kathang tongo o laibuma ne mari rugoino je sannai sano o sanmani jagabo abo kahamde haya hine wan sunan joraya abo kahamno hamya kus kurei সংবিধানে bo samung bo manoi bo laibuma rikjak hamya tongma aboni bagino angkai hino je sanmani abo jung jata kunui oro nominated MDC jung tang nabai ukulo usulunan ba abo hina khasong buskani salo bo mo thani ngai nang samung tangai wan sung bahai ni फाइनाय सालो तो जों जोंनि त्रिपुरासारंनि बागै आरो जे दंनाय हिन्दु मुसलमान नैनि त्रिपुरासायाबो दङ एडिसिगो 587 ता विलेज कमिटिनि विलेजनि बिसिंगो जोंनि जे बरक दङ बरकनो सरकारनि सुजुग सुबिदा नग थां तुनै रिनाय बागै जोंनि जत नुले जों खाब्रमै जों सामुं दांनानै नांगो जों सामुं दांनाय Koktoma thumnai rongni kokno srai srai phirok mungriya phano a shala bini uklokte buskango BJP bodolni adong rongno nugui abole srai srai MDC maine ni sikang Tripura mothabai korungjak tong phano BJP bodolni bukhakte haste phabai MDC nominated khlaijangmani yagulo haina hai BJP bodolni saklomo lengjak mujang Bidut Deborma abote sanani kokroi khumulungni simi Probirni kokthum chini khorang